Bella a tutti da WorkMods, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da Daniele Peretto, vi lascio il suo canale in descrizione Ed è Formula of the Week, quindi la gara della Formula 1 settimanale Oh regà, si può per caso? Sui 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 No regà, dobbiamo rispondare, che peccato Siamo partiti veramente male, colpa di Daniele che ha messo questo punticello all'inizio Bello veloce, ma questa è la blista regà Sentite che rumore che c'ha È una vita che non guido questa macchina Ah no regà, che sta a dire? C'è la blista Monkey Però non so se hanno le stesse prestazioni Non sono sicuro Andiamo, andiamo Bello veloce che c'ho la F1, la mia F1 Personali Zata Credo che mi devo rigirare, oppure aspettiamo un attimo Ok, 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 possiamo andare Rigiriamoci subito regà Olle Mamma mia le collisioni Non mi trolla sui, per favore Non mi fa il bravo Ok, ok Il parkurito tra poco deve iniziare Un po' di parkurito, salta Oh, salta, mi trolle pure gli altri Guardalo Ha fatto un macello Regà, è una bella curvita per il su Ma non c'ho il pezzo davanti Quindi non gira così tanto Ok, ok, possiamo proseguire Dov'è Lorenzo? Lore? Dove? Di qua? Oh no, no Noo, ah c'è pure un freno C'è pure un freno Non vi preoccupate Non servono altri trick Ok, ok Possiamo andare tranquilli Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì Regà, come si fa questa parte? Aspettate Qua ho già perso la prima rancioio Credo Un po' per di qua Sì, sì, sì Così, così, regà Così è perfetto, vero? Se nessuno mi trolla Corri sui Non mi cascano un testa, regà Mi devo sbrigare Ok, ok, ok Cobra veloce Ok, non salivo Perfetto Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Un vero di rapidi Vabbè, di qua sui No, regà, troppa ansia Troppa ansia Volevo andare a 2000 Però poi mi sono reso conto Che non ce la facevo Ok, va bene Ok, va bene Ok, va bene Sottolevi, sottolevi Mi fa in favore Ho capito che io Mi sono andato troppo veloce là Allora Scusami sui Teoricamente io qua Volevo andare velocissimo Però vedete Non regge bene Vai veloce, veloce Ma Ma Sui C'è sto io Ok Andiamo, andiamo, andiamo Facciamo Mamma mia Non è stata colpa sua Non è stata colpa sua Perché c'era qualcuno dietro E l'ho visto Io ho visto bene Ma siamo ultimi Ma se io giocassi Tranquillamente Senza collisioni Senza fare cavolate Ma a quest'ora Ero bello Primero Se è stato teso E sei andato lungo Se sei andato in acqua Ah, non è stato lui Ok, ok Andiamo Non vi preoccupate Quanta gente c'è L'Aure Sapo Mio Dio Andiamo, andiamo Tutto sterrato Quasi Madre mia Quanto sono rimasto Trollato Regà Trollato Sono tutti vicini Non vi preoccupate Con due errori Ma hanno superato tutti E tutti bravi Nei parkouridi Ormai regà Possiamo neanche Sbagliare una volta Ok Ci dobbiamo buttare Sì Perfetto Così una visuale Un po' più lontana Qua cos'è? Oh mio Dio Siamo vivi Siamo vivi Ma c'è pure un Max Gabber Trollato Sì, sì Ok Vediamo Qua è tranquilla La situation Sì È la miseria Che traffico Regà Che traffico Che c'è Ok Guarda là Quanto porra No Dai regà Regà Nella mossa Che te spingi Porresale Possiamo andare Posso andare Regà Cortesemente Ok Andiamo Andiamo Ok Ci siamo Oh Le pure Ci siamo Dai regà Dovrei per qualcosina Qualcosina Per favore Per favore Oh mio Dio Ci siamo Ci siamo Ehi Ehi Quel pericolo Su La verifica Cos'è che te butto giù Io Rigiriamoci così Regà Teoricamente qua Con un bel drift Mamma mia Diciamo che non era Un bel drift Ok Facciamo così Magari ci conviene Eh con R1 Regà Non va bene Qui eh Qua senza manovra No Una manovra piccolina Sì Ok Freno Dove dobbiamo andare Regà Aiuto Ok Andiamo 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 Belli veloci Cosa dobbiamo fare Con i 5 minuti Di parkourito Di Daniele Dove No Regà Ho capito Ho capito Ho capito Credo di aver capito Allora Aspettate Andiamo Guardi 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 Devo fare Forza così Ok Qui andava bene Guardi Abbiamo recuperato Veramente tanto E ci siamo Sì Adesso Di qua su Dove Sì sì Chiro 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 Di qua È di qua Allora Reggiriamoci E andiamo All Ci siamo Perfetto Così Ci siamo Pure qui Ah Non Non Di qua Di qua Regà Comunque Bel parkourito Di Daniele Regà Niente complimenti Se non casco All Ci siamo Andiamo su Di qua Sì Sì Leggermente Più moderati Non c'è bisogno Di andare così Veloci Ci siamo Ok Eh no Sui No No Riancio io Che ritmo Chiro Chiro Dove Dove esci fuori Di qua Sui Ah ma c'è il turbo Sui Mannaggia Tiro Allora Aspettate Siamo senza lettone Grazie Quasi finito Il parkourito Regà È quasi finito Nelle Ci siamo Sì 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 Ci siamo Ma che peccato Che peccato Che peccato Colpa mia che sono rimasto Super Super Trollato Ok Di qua Sono senza lettone Ah sì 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 Un altro giro Regà Per sicurezza Che non sono sicuro Però senza lettone Dove vado Ero pure Primero Ero Primero Regà Non c'ho Io credi Non mi chiedete niente Per favore Ora sceni giù Sceni giù Ora se non reggi Mamma mia Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Liroi Mi dispiace Veramente tanto Ah regà Come ho fatto Arrivare a 300.000 posizioni Me lo spiegate qui Bella questa parte Andiamo Ok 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 Siamo vivi vero? No Aspettate La macchina è intera Come si fa? Regà sto a sbagliare Ok però siamo vivi Tranquilli Ok Quanto bisogna salire altri? Sì ciao regà Quanto bisogna salire alti Non altri Ok E un bel po' Un bel po' Comunque Sta arriendo pure l'iroi Ma serve il turbo? Sì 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 Ci siamo Bella Però questa parte Meravigliosa Ok Andiamo a prendere Questo bello Check point Anche qui Anche qui Ah regà Io ne cito Due E poi Non si può più Cittare Vero? No Ah sì Uno solo Uno solo Aspettate Lo prendiamo così Check All Ci siamo Credo per di qua No Sì sì Possiamo andare tranquilli Regà Allora Aiuto Ci siamo Ci siamo State tranquilli Ammaianto Sono rimasto Trollato oggi Ok Però Fa parte Delle gare Di GTA Bella Questa parte Regà Aspettate Respondiamo Che mi voglio Sparare una bella Miniatura Dove sta Dove sta l'Iroi Che era secondo Regà Ma c'è Ghiro pure Credo che Stanno arrivando No Sì sì Ah no Quella è l'Iroi Con la macchina Gialla Comunque Aspettate No No Regà Io non voglio Rifare la gara Devo rifare la gara Perché non ho la memoria De Rockstar Editor Comunque così Veniva bene La miniatura Guardate Che spettacolo Eh regà Andiamoci a prendere Questa bella Primera Che dite Primera Super trollata Stanno arrivando Pure gli altri Ma il bello è che alla fine Sono pure riuscito a vincere Non so perché Ma cos'è un tunnel Sì Andiamo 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 Olè Comunque sia Se vi è piaciuta la gara Di Daniele Peretto Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio secondo Penale Big Porg E nel mio terzo Penale One Porg E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella